onum quam cessure furor rosum ne resurgis elisus si totiens totiens conamina perdens eruis atque ruis nec fina audacia ponit nec votum su cessus agit tun impie vultum mentiris domini tenebris et fallere lucem conaris taluts pegie de sanctum compositis possit vecors in sania formis spirans extremum quamquam sine vulnere virus e et rabiam cassis iam rictibus efflans non penetras purum taitra caligne sensum ne claud und verum nebularum bracula solem et quamvis vis ostro radians gemisque coruscans subtideris rotilum plantis mentacibus aurum in simulans verum falsodia diadema te regem pro dolorai ternum clamans te perfide christum ut velata pio sub nomine forte lateret in pietas mentita deum so asura beatum credere mentaki specie sub nomine hosti et curvar pius in honorem daemonis artus sacrilegut faceret nefas heum al credita sanctum religiac fidei meritis credendo careret et maletra fallacia pocla venini occulerent irum mellis dulcet in succum ignaris haec tend animis, tigroni possistas insidias molire viris qui classica nondum bellic in expertis temptant praeludre telis at qui nondur odibus vetus sudar sub armis signa quae praetento filicia claudro vallo meritos celat veneranda cassircanos omnia qui multo doctus praecaverit usu solle grex explorans quae sint loca fida parandis in vel quae rosum suspecta cavendis quo regat ingenio quo turbinetelum qui regem capianti tuli quae crimina laidant illi da constantii cunctiis gravitate resistet in sidi iis, tanta quid olos ratione cauebit, ne fraudeficiat fractus conflictibus hostis quod virtute nequit. Tali tum robur Florens, Martinus Bellato errat cum classica Christi, sub proerent penitus vitiati crimina mundi, novrat ille sui signum dinosque regis, et calcari stas crucifixi nomine pompas. Tu, modo purporio Christum mentires amictu, at quaurit gemis peregrino stamin serum, hang speci ex ornas, miser heu, nec faller nosti. Sic, frustrata tui totiens mullimina perdeens, consilii rursus tenuesti lapsus in auras, solveris atque fugam turpi fetor fateris tu eri mota stabilis virtute triumpha sancte dei cui perpetua virtute cohaeris firmasti invictus contra omnia crimina mores